Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa Wathanthatũ wa ũmũnthĩ, ĩtukũ 1, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Na tũyambĩa maũvoo maitũ nĩ kana atongoi kyamanĩ kya Wiper nĩmatũla mũtĩ mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil kwa kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza, maiweta kũũ ta kũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba. Maineena kũya makutano ma kĩkesa kĩlĩonĩ o mbunge kĩu kya Yatta, atongoi aa ĩngĩ nĩmawetie kana vai mwanya wa kyama kya UDA kĩsionĩ kya Yatta, maikũlya ene nthĩ kũleana na ũteti wa kyama kĩu. Anengie kĩvĩla naisye nĩ ng'ombe ila isikamĩtwe nĩ ene. Na tũmathanei mbaitũ, tũmathanei. Mũvĩnzĩ atũĩte vaa Yatta. Na ĩno nĩyo constituency ya mũtongoi witũ wa kyama. Mũsumbĩ ekalĩle tĩkaokea mũsumbĩ ova. Tĩmũkea wa kĩvĩla. Kĩmwana kĩĩ nĩnakĩnengie kĩvĩla kya Yatta. Ĩte kĩkwate nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka kyakwete kula 5,000. Kyakwete kula ngili syana. Yu nĩ ĩvinda tũtetheesye kuma 5 kĩkwate vathei. Na vaa Yatta ve na aũme matonya kũtongoesya andũ ma Yatta. Wacha nimwambie Mheshimiwa Waziri, wakati wako umeisha. Makutano declaration ni mmenemene pekeni. Hata namna gani? Aneena mũtavya, wewe umefunzwa na Kasongo kuleta magoons. Ulileta magoons Matuu, ukaleta magoons leo hapa. Neno kũtavya Mbasili tuende naku mũndũ kũ mũndũ. Pala wethĩa ũmbanonĩ ti ũkomana naku vau. Nĩ kenda tũũvute kũũvuta tene tene. Kura hii ya mambo ya pili ya Excellency. Enda tũthengeanĩsye ndeto kya mbaĩ ya Mũkamba. Nĩasyaĩtye ona mbaĩ ya Central ũndũ makwete woo kw'oko. Ũkethĩa vai vandũ tũthithũka. Kĩvika vandũ tasyoka ĩla ngũa yakwa ya yellow, nĩakothi ũmĩvitha nyũmba. Nũndũ tũiendaa na yellow ĩitembea kũu. Na ninyu mwaĩlĩte mwĩ ma watchman ma Wiper. Ĩkalaie. Na yu ĩla mũkũentertain na tũyambĩĩa ũthima ngũa sya mbuluu. Nũndũ mbuluu ĩekũtũtwaa kũya State House. Nĩmĩvika vau. Mbaitũ nĩmũkwĩtĩkĩla ithyĩ mũka ũkengwa na mũtu? Nĩmwĩtĩkĩla mũka ũkengwa na mbesa? Na mĩto? Kĩla kyonthe kĩũka yai. Na mũyĩka ta Ol Kalou. Mbaitũ. Thank you. Na w'onthe ũla ũte ĩtina wa His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka nyumbani. Kana mwasata? Nene kũlĩ na mũvea mũnene mwavĩtie nesa. Na ĩndĩ, 2027, nĩkw'o nĩ defend kĩvĩla kĩkũ. Nĩendee na ũmũtetea nĩ mwana maitũ. Mũkananania na ũme. Mũkananania namo. Mũkananania namo. Asante, waimũtingatinga. Stella Nzembi, ũla nĩ mũteti kuma Kangundo, nĩwakathĩĩa ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ya kwĩthĩwa na mũũngamo wa kĩũteti na kũlea kũlulutĩkw'a o na ĩtina wa amwe ma atongoi silikalĩnĩ ya President Ruto kwenda Kalonzo athũkũme na silikalĩ. Nzembi aineena sukulunĩ wa Mĩsyanĩ Kangundo, o ta ũu nĩwendaa atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũũngama na Kalonzo na kũmũtetheesya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete. Kĩndũ kĩu Honorable Stephen Kalonzo Musyoka wĩkie, na nditũngĩa mũvea andũ ma Linda Mwananchi kũka onthe vamwe na kũ clarify rumors ii sina spread sikatw'ĩka Kalonzo nũjoinie UDA kana nũlivĩie yu the opposition, na kĩndũ kĩu kya kĩnatambaa kĩkai kĩla vandũ kĩkatw'ĩka nĩumie. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda kũkũlya andũ nĩmanenge ndaĩa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. O kĩla atavya andũ nũendete mbaka 11. Andũ mamũ respect na maweka kwa kũua ngewa kana rumors sya kana nĩwĩvetangie. Na ndikũlya andũ maitũ mekũlye ĩkũlyo yĩĩ, nĩkĩ andũ meũkĩla makasya Kalonzo wa Musyoka nũendie vandũ? That means it's a hot cake. Na ketha ve ĩvinda ũtongoi watwelekeile ithyĩ ta Akamba nĩ yu. Na ngenda kũkũlya atongoi maitũ na andũ maitũ makwate mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, at least mũtwae mbunge, State House. Nũndũ Kalonzo akaĩlĩwe kwata ũsumbĩ wa nthĩ ĩno, nĩwona Ũkamba yitũ yonthe yavĩndũka, na syana sitũ syatetheka. Kwoou andũ ala meũthi maspreadĩte rumors, Na especially atongoi maitũ ala ma Kamii, nĩngwenda ũmanenga warning. Manenge mwana witũ ndaĩa, nĩmatũe silikalĩnĩ na tũyaona kĩndũ maatũtethya nakyo. Kwoou nĩmaeke ithyonthe na Akamba tũitũngĩanĩa sauti yitũ vamwe na tũikwata mwana witũ Stephen Kalonzo Musyoka nĩ kenda tũmũnenge kĩvĩla. Kĩndũ kĩmwe nona kĩtaĩle kwĩtha kĩ masukulunĩ maitũ ma Kangundo. One, wasisya lelũ wa Mĩsyanĩ, sukulu ĩĩ yaseũviw'e 1957. Na tũsyĩte sukulu ĩno ũndũ ĩtwĩyĩka nesa, yaĩle ĩtha ĩendee nesa. Malelũ, nona malelũ mailyĩ naĩ vyũ. Gate ya sukulu, it's one, sukulu ona ndĩ na cabro, kĩtoo kĩla kĩ vaa nĩ kingĩ vyũ. Na wasisya tũyĩta asyai moke kũtetheesya kũ contribute kũseũvya syĩndũ isu, while nĩtwĩsĩ kana nesa twĩ na CDF allocation ĩla yaĩle ĩtethetye maũndũ aa, no kĩndũ kya kwĩmakĩa. Na generally masukulu maitũ onthe ma Kangundo mailyĩ ũu. Kwoou nĩngwenda ũkũlya kana andũ maitũ ma Kangundo twĩĩka syĩndũ ila twĩĩka na kũsakũana, nĩtwaĩle ũsisya mũndũ waĩle ũtũtetheesya ũkethĩa masukulu maitũ nĩma upgrade-wa, nũndũ twasisya sukulu ta Kiharu ũndũ yĩendee. Twĩĩka syĩndũ ila twĩĩka tũsisye tũ upgrade masukulu maitũ nĩ kenda masukulu mekale nesa na tũimaia level ya masukulu matonya benchmark-ĩwa. Ĩ mbesa isu sya CDF siendaa va? Nũndũ natembea masukulu ma Kangundo, by the way, ndikwona kĩndũ kyaĩle ta kĩyonany'a kana ve kĩndũ kĩkawa na mbesa isu sya CDF. Ve na thĩna vaa Kangundo, na mbesa ila sitũ syĩnenganawa sya CDF, nĩtwaĩle kwĩkĩwa audit tũmanye mbesa isu siendaa va. Because we can't see anything. We can't see anything. It is a big burden to parents. Nũndũ yu nĩtwĩa asyai maumye mbesa mũvuko nĩ kenda mambĩĩe kwĩka syĩndũ ila syaĩle syĩkwĩtwe nĩ mũjumbe witũ. Kwoou it is a big burden. Asyai nĩmaendee na twĩsĩ economy ya Kenya nĩ thũku. Kwoou kwĩta asyai ũmetie maĩve fees, maseũvye malelũ, maseũvye, mekĩe wifi, ma equip computer lab. It's not a good thing. Na tũitaanĩsya na ũteti nĩ kana seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩwookĩlya kĩũyũ kyake ĩũlũ wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui ĩtina wa kũtwaĩĩsya ndambũka sivitalĩnĩ ũsu. Kĩĩo weta nyũmba sya kũkoma awau ta syusũanĩte, ũtalo mũnini wa athũkũmi, ũnyivu wa ndawa, myako ĩte myaĩlu, amwaitũ ala matetheka kũkoma me aingĩ kĩtandanĩ kĩmwe na syana syoo na awau ala makwatĩte mbanga kũema kũthĩnĩkĩwa, na vala wenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla vala ve ngavana Julius Malombe kwosa matambya ma mĩtũkĩ kwaĩlya ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Asyai methĩwe na syana, ĩyoo ĩso kyumwa kĩĩ, amama ana na syana syoo tũkenge twoo tũna maishia kĩtanda kĩmwe. It's very unfortunate. Unfortunately, because kĩndũ kya kelĩ, ona wasisya itanda, quality ya itanda ũndũ ila ivana, na mattresses ila syana isu siũkomea. Nĩnĩsĩ, I know, because I've been in this space o matukũ yu, na nĩnĩsĩ kĩla kĩkũ happen kwambĩĩa oyu nĩ andũ kwasya senator nĩwambĩĩa kũvũa governor. So be it. Ndi governor ngũvũa, no kĩndũ personal. In fact, nenda kũkũlya ũ governor mwenyewe, Doctor Makau, Julius Makau Malombe. We mwene, without announcing, nathi sivitalĩ wa Kitui in the wards, asisye kĩla kĩkwĩkĩka vau, na we mwene ĩ make judgment kana ta mũndũ, kĩla kĩwĩka vau is the right thing. You cannot have a situation where sivitalĩ ũla mũnene vyũ wa kaunti ya Kitui nĩvo ũthi ũkethĩa andũ awau moshia itanda, itanda syo ene syĩ in very bad shape. Nĩtwathi ward-inĩ ya accidents pia, na naseng'a mũno kwĩthĩa mũwau nũũtonyiwe singano ya kwĩkĩwa ndawa, na nzakame nĩ kuma, nĩyauma yetĩka kĩtandanĩ, na akomeete o suka ĩsu yĩna nzakame yake kĩtandanĩ sivitalĩ. You know, these things, then it's not right. So, kya kwanya nĩ kũkũlya governor, nyie mwene ta senator nĩnathi neyonea. Na before asũngĩe na maybe kũ dismiss kĩla ngũweta, athi mwene akeyone, then he can decide what to do after eyone. Kũngĩ nĩ kana Doctor Nyenze Muindi, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa metho kũya Tala, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwenda ene nthĩ ala me mathĩna ma ũwau wa sukalĩ kana kwambatwa nĩ nthakame kũĩkĩĩthya nĩmakunĩkĩlwa metho moo kavinda kwa kavinda, kwa kwĩthĩwa maũwau aa, na mũno ũwau wa sukalĩ ũendeeie kũvinyĩĩa na kũete mathĩna ma metho na ene nthĩ kũlea kũmanya. Nyenze aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na ũiiti ũte ndĩvi wa metho kwĩ ene nthĩ, nĩwaweta kana mavinda ta aa kũte mbua, metho nĩmekumbĩlwa nĩ mathĩna kumanwa na kĩtoo kana sua yingĩ, na vai vata ene nthĩ makavũthĩĩsya yĩla moona o mathĩna manini ma metho, nĩkwĩthĩwa nĩmatonya kwĩsa kũete thĩna mũnene. Nthĩnĩ wa census yĩĩ nĩtwĩsĩte kwĩthĩa kwĩna awau aingĩ mũno, especially ala mena maũwau ta wa sukalĩ kana wa pressure, matonya methĩĩtwe mena metho maendee na kwanangwa nĩ ũwau ũsu mate kũmanya. Kwoou, ũndũ ndonya ũkũlya ene nthĩ nĩ kana ala mena sukalĩ na ala mena ũwau wa pressure, wĩsĩthĩa nĩmeũthi clinic sya metho, makasiw'a metho asu kana nĩmakwatĩtwe nĩ sukalĩ kana nĩmaendee na kũaffectiwa nĩ sukalĩ, nĩ kenda matonye kũiitwa kwĩ tene. Ũwau wa sukalĩ ĩla wamina ũkwata metho wooneka tene, nũiitawa, na metho nĩmaiitawa na maitetheka. Kelĩ, ala mena ũwau ũsu wa sukalĩ na maanangwa nĩ metho na maema ũsiw'a kwĩ tene, metho asu nĩmanangawa mũno nĩ sukalĩ, wĩsĩthĩa maitonya kũtetheka mooneka me too late kana me asele. Kwoou nĩndonya ũkũlya ene nthĩ ala mena andũ mena mowau ta asu ma sukalĩ na pressure, wĩsĩthĩa o maendee na ndawa sya sukalĩ na sya pressure, nĩmeũthi iliniki sya metho o mavinda kwa mavinda, makamba ũsiw'a metho asu kana nĩmetha makwatĩtwe nĩ sukalĩ kana pressure ĩsu, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmatonya, nĩvo vena thĩna woneke tene, matonye kũiitĩka matanaa metho. Ũwau wa sukalĩ ĩla ũkwambĩĩa mũno mũno wĩthaa ĩthĩa mũndũ ndekwĩw'a ta mũwau mũno, lakini ekalanga wĩsaa ĩthĩa nũkũnyw'a kĩw'ũ kingĩ, nũkwĩw'a ena mĩnoo mingĩ, wĩsĩthĩa kelĩ nũkumaa mũno, mũno mũno ũtonya ĩthĩa mũndũ wa sukalĩ, sukalĩ wambata mũno, enyw'a kĩw'ũ wĩsĩthĩa aithi ũkoma, akuaa kĩw'ũ na njaki akaikuĩwa vu ũtee, akakalaa ainywa ũtukũ, na akekalaa aithi kyoonĩ. Na ĩndĩ mũndũ aema kũiitwa ayambĩĩsya kwasya weight yake kana ũito wake, wĩsĩthĩa nĩwambĩĩa, mwĩĩ wake wambĩĩa ĩkala ta ũthi amosete. Na ĩndĩ kelĩ, kwĩ ala angĩ methaa wĩsaĩthĩa mũndũ nĩw'a ena wonzu mwingĩ wa mwĩĩ. Kwoou andũ mena mathĩna amwe ta asu nĩmokaa makathimwa sukalĩ. Yu ta ĩvinda yĩĩ kwĩna kũte na mbua, kwĩna sua yingĩ na kĩtoo. Kwĩ andũ aingĩ mũno wĩsaĩthĩa nĩmeaffectiwa nĩ kĩtoo kĩĩ, ala mena allergy, wĩsaĩthĩa mekala kĩtoonĩ kana mesĩla vandũ ve kĩtoo, nĩmeũnyeewa nĩ metho kana metho makatunĩva. Andũ ma mũthemba ta ũsu nĩmaĩle kwĩsũvĩana na kĩtoo. Wĩsĩthĩa nembwa ĩvatonyeka mũndũ ũkĩsĩthĩa na tũmĩwani ũtonya kwĩkĩa esĩlĩte kĩtoonĩ, na kelĩ wĩsĩthĩa nũkũthamba metho, na meana metho mambĩĩa ũtunĩva kana mambĩĩa ũnyeea, aithi sivitalĩ ainengwa ndawa wĩsĩthĩa nĩwatonya kwĩka, nĩwatonya kũtetheka. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Kwa kweli, na nĩw'o, wendo no ta ũwau. Nĩvavikawa vandũ ũkethĩa no ta ũkwĩw'a mbevo, na no ta ũkwĩw'a muutĩa. Nĩvesaa kũsongwa ũkethĩa ona lĩu nũkũema. Ĩndĩ nĩwene vaa vesĩlaa methoi ma mũyo, aĩ novo vesaa kwĩsĩla ma woo. Mũnuka ũũ ũtamũkaa kana ndiũkwata too nũndũ waku. Ndiũsũanĩa aĩ now'o wĩsaa kwĩya mũndũ. Nũmbaisya too. Metho aa monaa mũndũ e mwaĩlu, nomo mesaa kũmantha mũndũ akaa mapunĩ. Ataalamu nĩmavĩtũkĩĩthisye no kĩlungunĩ kya kĩwĩoo kya mũtongoi, vala ũtonya ũkwata maũtao na kũolelelw'a kyeni ĩũlũ wa maũndũ makonetye wendo. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo nginya saa 6 sya ũtukũ katĩ, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makindũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Ambassador wa nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma mawĩthyũlũlũko ngwatanĩonĩ ya nthĩ syonthe, UNEP, Mwandu Ida Odinga, nĩwakũlya asyai kũkwatĩĩa vanene kĩsomo kya syana syoo nĩ kana kwĩthĩwa na wĩkwatyo wa kwĩanĩĩsya ndoto na kwaĩlya ũnĩ wa syana isu. Aineena kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũkwatĩanĩie na silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu kũvingũa sukulu wa syana nini, ECDE, wa Mama Ida kĩsionĩ kya Njovu. Ida nĩwakũlilye atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo kya syana nini kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o syĩvo sya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ala isomeaa, kũĩkĩĩthya alimũ ma kwĩana nĩmakwatĩkana o vamwe na kũkwatĩĩa mĩlati ya kũinenga lĩu ũla waĩlĩte. Today, but because of his work, we now have thousands and families in this place whose children are going to these schools. I've worked in education because I always believe that every child is gifted. Hakuna yule mtoto ambaye anazaliwa bure. Kila mtoto anazaliwa na kitu. Our responsibility as adults is not to determine which child will succeed. Our responsibility is to create and provide opportunity for these children to go to school and learn something. The journey of learning, the journey of being somebody begins with early education, which we've seen today. I want to thank the governor. I want to thank the teachers. I want to thank the parents. And I want to thank all those who are responsible for this place and responsible for the upbringing of the children. Ndio pale nawaambia ya kuwa uongozi, kuna wa kuzaliwa, kisha kuna wa kuzaliwa na wa kusoma. The concept of what we are doing here has actually been copied from yourself. Mama, you wrote a thesis, you wrote a paper that was adopted in countries like Nigeria, a thesis and a paper that has been adopted in Rwanda. You actually wrote what needs to be written on how to take care of these young children. And today you inform me you are actually given a doctorate. Mama, with a lot of humility, your son stole your papers and implemented them into reality. With a lot of humility, your son took the ideas that have been envisioned in other countries. Kũngĩ nĩ kana sukulu wa mũsingi wa Mamba, ũla wĩ Kĩthimanĩ Yatta, nĩwatetheka na desk mũthemba wa locker sya kwĩkalĩla amanyĩw'a 100, syĩndũ sya mathaũ kwa syana nini, katĩ wa syĩndũ ingĩ, syĩndũ ila syanenganwe nĩ ũũngamĩi wa amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũũ me mũamba na mũvĩa wa kĩsomo. Nĩ ũtethyo ũla wakathĩĩwa nĩ amwe ma asyai, vala syĩndũ ii syavoyewa nĩ Reverend Elijah Mutiso Mũsaũ wa ĩkanisa ya ACK. Ũmũnthĩ twĩ vaa nũndũ wa kũdedicate syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ila inenganiwe nĩ silikalĩ witũ, syanenganwe nĩ alumni ma sukulu ĩĩ, na donors angĩ ala meyumisye nũndũ wa kũtw'ĩka sukulu ũũ witũ wa Mamba Primary. Twĩ na ivĩla 100 ila sinenganiwe nĩ alumnus ala na masomeaa sukulu ĩno na vu ĩtina nganga, na nĩtwaivoyea, na twĩ na ĩtangi yĩla twanengwa nĩ women rep witũ Kamene wa Kasĩmbĩ, na twĩ na praying kits ila inenganiwe nĩ donors maitũ nĩ kenda wĩthĩe sukulu witũ nĩwaendeea kwaĩla. Nĩthuthya asyai maitũ na andũ maitũ ala matwĩthyũũkĩte kwĩyumya kũtw'ĩka sukulu ũũ na kwĩyumya kũtw'ĩka syana sitũ nĩ kenda isome na kũĩkĩĩa kana Ngai tamũnenga mwanya wa mbee, maũndũ ala angĩ nĩmekwaĩla. Nĩ mũsyai sukulunĩ ũũ, mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ twĩtiwe vaa nũndũ wa ũshuhudia maũndũ ala mekĩtwe nĩ alumni maitũ, nĩmatũtethetye na ivĩla 100. Ivĩla isu itethetye mũno vyũ nĩkwĩthĩwa syana sitũ, nĩ sukulu syana nĩ mbingĩ mũno vyũ, nĩsiũvinyĩanĩa, lakini nĩsyatetheka vaasa mũno. Kwoou alumni aya onthe Ngai namaathime, na enda ve angĩ menda kũka kũtũtetheesya moke, tũkatũnga mũvea nũndũ wa kwĩthwa ĩtũnengete matangi, tũkona smart board vaya, tũkona play, syĩndũ mbingĩ sitũnengete vaa. Na ovisi wa Machakos County tũitũngĩa mũvea mũno vyũ. Tiasya nĩmatwĩkĩte nesa, na compound yitũ nĩsenzetye mũno. Mzazi katika hii shule, ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa umbali ametutoa na kwenye ametufikisha. Tumeona ametutendea makuu, ametenda mengi. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa vile ametenda. Kwa hii shule yetu tumepewa lockers, tumepewa vifaa vya watoto vya kuchezea. Sasa watoto kama hawa wachanga watakuwa wanachezea pale, wanasikia raha. Tena darasa zetu ziko sawa.